Kunuba mamla khan upor chinta janai kene Nagaland Indigenous Peoples Forum aro Zo Unification Organization pra mili kene Joint Memorandum of Understanding Center ke dishe. Center pra Free Movement Regime ke hatabole elan kura Citizenship Amendment Act, Forest Conservation Act 2023, Uniform Civil Code aro Armed Forces Special Power Act 1958 khan MOU te mention kuri kene thakishe. Joint MOU te koishe ki community khan ke aram pra border te aha ja kura te FMR pra bi khas role play kurishe. Jodi sorkar pra etu ke hataishe koile nijor laga khandan manu khan ke log kuribole jabole bi passport lobole lagi jabo koishe. Etu logot FCA 2023 pra local community khan bishi nijor laga mati nuksan hobo koishe. Ka upor chinta janai kene MOU te koishe ki etu pra alag alag community khan majot dada bhai laga rista ke biya kuri dibo. North East manu khan karone UCC to bishi chinta laga kotha ase koi kene MOU te koishe. Etu logot kuntu kuntu jaga te AFSPA ase, etu jaga khan te kanun to pura biya hoishe koi kene MOU te likhi kene thakishe. Central sorkar pra etu act ke revoke kuribole high time hoishe koishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.